Nikho pha ka channel ve ho jouse, avela ikimu kit thei tauvin, idam soh kei diu kaginchan. Tuni hi ihet ma bang uva, Delhi ahin, chule India gam pumpi a Diwali, Kolho Festival lah a alen loi, hiche Diwali kimanna ahin. Gel leu chun, chunu hin ipi jeh a Diwali nitah a hi hiche ahin sei ham ati mai thei u ahin, ahinla kalunggel a um themkhat um jeh a chu kahin sei ding ahin. Diwali toh eiho ichondan u isakho Christianity ikibahna ijat ham khat kagel kamudoh aumin, hiche a chu chu ban neicha kahin sei ding ahin. Ichennau gam leiset hi, jat dang dang ho, kol le vai ho toh chengkhom ihiuvin. Hiche jeh chun amaho lah a hi iti chondan, iti ichon diu ham ti hi eiho le eiho ikisensah u angaiyin. Thil jouse hi pros and cons ipi ti, aphatna hoiche lang pha a, ase, lah thei, lah lou thei ipi um ham ti hi balance bol ngaiyin kahen. Kol ho, henlang Meitei ho, chenkhompi ho, amaho a kona festival kadei dihset ho, na, kadei dihset ho tile Karva Chauth kiti ho tabang. Karva Chauth hi ihet soh kei diu ahin, jinu numei hon ajiteu apasal ho dinga fasting abol uva, taona aman uva, jan le lha ahung so phat le, ajiten hitia chu tui ham neh them pem khat nehsah cha chu bu neh u hin ajite dinga fasting bol hin na. Eiho tahsan chate ho, ijite ho dinga fasting, ijite ho phattheina ding, ijite ho damtheina dinga fasting prayer ahiloule, ipi ham, kigim bolna mi ijat um diu ham ti chu simkham jong um mai teng, kei kahin ho jouse na ikigel doh. Kei, kol ho culture a kadei khat ahin. Anina a chu Raksha Bandhan ihon Rakhi ti ho hi na. Hiche khu ahin Rakhi, Raksha Bandhan kiti hi, sopi numei hon asopi pasal ho, a u hina, achunga vaihom ahina, a u ahina uva, asopi, a u khelkhel a nao hijongle na, asopi pasal ahina uva, akhut uva hi Rakhi, aga bupi jiu ahin. Itiham khat a, sopi pasal neilou hon jong, a Rakhi brother, na, Rakhi brother ding mi anei jiuvin. Hitia chu amaho chun Rakhi hipi u hile, apasal te chun anao tabang banga, avet uva numei hon jong a u tabang banga, asopi tabang banga, hitia chu kive a, hiche Rakhi akikhi niu ahin. Aban le, athumna chu eiho chenkhompi Meitei hon aman u Ningol Chakkouba khu na chu kadei in. Ajeh chu numei jineisa, insung dalhasa mi in choma kacheng ho hi, in a kiche ji jongle khatvei vei hitia hi, isopi hon eikiu hilouva, isopi dang ho hitia hi, koukhom a, an nehkhom khu mantam kasa in na. In langa um ho chu, insa in langa kicheng ahin, a value jong chu, chennai city ho lah tabanga chu um be lou mai thei na hinla, hiche city lah a kium hijongle, sopi themkhat kiloikhom a hitia Chakkouba kibol ho hi, hiche ho hi. Amin chu Chakkouba khelkhel kihi, kisa hijongle, ipi ham, adan jui chu hoi kasah jeh a chu kahin sei ahin, ijou khat le, hiche ho hi jui tau tin, eihon jong, kol ho, Meitei ho bol dan dan in bol taute tina thu ahi hin na, ahivanga chu, kasei, abula kasei banga chu, leiset a um hiuvin, igamsung u, kol le vai ho lah a cheng hiuvin. Hichea chu amaho festival ho hi aphalai lai, eiho dinga cultural significance, spiritually signify ipi abol thei ham ti hi, hiche hi ivet ding uva poimo ahin. Tunia, Diwali toh kilhona, Diwali toh Christianity, eiho, isakho akibah dan, na, akibah dan, kahi themkhat kahin sei nom, hiche kasei manga hi, jo kasei bangin, Diwali chu apha in kol ho, hiche Diwali aman hi mang taute, ahiloule apha in, eihon jong bol ute kati na ahin, ahinla, mang hih uvin kiti le aman thotho diu ahin. Ahi hiche jeh a chu aman u hi ahile, Diwali hi ipi hi a, eiho ihinkho uva, adeh a Christian hinkho a, ipi toh, eiho personal life a dinga ipi ikilah thei u ham, hichea pat a ipi learn ibol thei u ham ti, hiche jeh a chu kahin sei ahin. Ihet soh kei diu ahin, Diwali hi, Hindu ho, Hindu festival hi, Festival of Lights akiti in na. Hichea hi amaho veleu chun, in ho jousen diya hal uvin tin, a in u hoitah a ajep bol diu, light ho ima jouse bol diu. Kol ho kadoh ahile, in koma diya kihal ho khu, amahon asem mit lou. Khovah kei kei a um, ahi chu khu, ama le ama achamcham a amitsah u ahin na. Achamcham a mitsah uvin amahon aga jan ahitan kaimut diu ahitai in, chi kakisem in ti hila, amaho achamcham a imutsah u chi, amaho hin, Hindu Festival of Lights ahin, chi goddess na, goddess Lakshmi. Amaho chi hi goddess, amahon Pathen jat chom chom anei u ahin, chi goddess Lakshmi hi prosperity, nei le gou, nei le gou, nei le gou toh a Pathen u ahi jeh a chu, hichi hi light hi, light hi avah uva, hijeh chun a Pathen u chun nei le gou ho pe ding ati khat ahin. Hijeh chun chi hi, chin abol kit u Diwali in abol kit hi chu ahile, celebration of victory of light over darkness. Muthim a, muthim, vah in muthim ajo nikho. Na, vah in muthim ajo nikho, ase in, apha in ase ajo nikho. Ti ho ahin na. Chi celebrate abol u ahin, chi a chu a in jouse hi suvah uvin tin, a in jouse asuhtheng set u ahin. Jani khat vei ni lah chun ka in kom uva kol ho jong hin. A in sunga, akong le bel ho jouse khu abon in anot uvin parda ho ima ho jouse abol, white wash ho kisan gei gei bol jiu ahin na, mi ho hin. Hijeh chun kei chun ipi bol a nabon, abon kei a nakong le bel ho kisan bon kei a nasop ham kati nangho Christmas a dia nakigot tabang bang uva keiho Diwali a kakigot u ahi ti. Hichan gei a chu kigong ahin na, hijeh chun in sunga chu anen abuh imacha umsah lou. Ajeh chu Diwali hi, anen abuh ho chu atheng in ajo tina ahi na, hijeh chun in sunga atheng a um diu tina ahi. Hijeh chun, chin light hin ipi avetsah am tile, phatna, na, goodness, ahilouleh thengthouna, holiness, ahilou ahile, chihna, thipna, na, chu hi avetsah ahin, chule, Pathen umpina, na, light, Bible a hin mun tampi in Pathen umpina, vah hi, light hi Pathen toh associate kibolna thil tampi um in, chuti ban ban a ivet diu ahin, chule darkness, muthim hi, Satan aphalou toh kivetbeh ahi na, ihinkho uva hen lang, chule Bible a hijongle. Hijeh chun Pathen in, Bible a asei hi Pathen in kei hi vah kahi ti na, vah chu tahsa lam, lhagao lam, ani a vah ahi. Chule Pakai Jesun, keima hi, Bible a asei chu keima hi vannoi vah kahi. Na, I am the light of the world. Na, keima hi vannoi vah kahi, ati. Chu, Old Testament a mun ni sei utin, Old Testament a chu Exodus bung 13 lah khu ivet ahile, Israel mipite ho Egypt a pat a ahung kitoldoh uva chu ihet soh kei diu ahin, Pathen in Egypt gam a pat a ahin puidoh uva chu, wilderness na, gamthip gam a aum pet uva chu Pathen in Israel mipite ho chu jan le meikong a apui jiu ahi. Chuchu lam ajotna thei ding uva na, meikong chu ipi ham tile, meikong chu vah ahi na. Aban le, Psalm number 27 chang 1 ahi. Hin simin kate, Psalm number 27 chang 1. Kei din Pakai hi khovah ahi. Khovah a vah, chule huhhingna ahi. Ken koi pen kagin ding ham? Na, Psalm in 27 seina, kei din Pakai hi khovah a vah, chule huhhingna ahi. Pakai chu khovah a vah. Khovah banga vah, vahset tina ahi. Chuchu, "The Lord is my light and my salvation." Chuchu, mun ni bou, Old Testament a mun ni bou ahin. Chule, New Testament a chu hile John chapter 8 verse 12. John bung 8 chang 12 a chun na. Hin simin kate, John bung 8 chang 12 a chu ipi sei em tile. Hijeh chun Jesun ajah uva, keima vannoi vah kahi, kanung eijui a chu muthima chu vah le louva hinna vah chu amu ding ahi. Na, keima vannoi vah kahi, keima eijui a chu muthima chu vah le louva hinna vah chu amu ding ahi, keima vannoi vah kahi. Na, Pakai Jesun aseiyin, keima vannoi vah kahi, ati. Chule, Solchah ho thilbol, bung 26, chang 18 a chu ipi sei em tile, ihet soh kei diu ahin, transformation from darkness to light. Na, Saul, Pakai Jesu engbol a, Pakai Jesu nungjui a engbol pa chu Damascus khopi ajot pet a chu Pathen in Pakai Jesu akimupi a, chuchu transform hi na. Transform hi a, vah in asal a, hijeh chun chuchu Saul chu Paul hung kisoh ahitan na, amin jong chu Pathen in amin jong chu hung kikhel a, Saul chu hitalou a, Paul hung hitan na. Abana chu, Athumna chu ahile Matthew bung 5 chang 14 le 16 a chu, nangho vah nahiuve, lhangvum a khopi chu akisel thei poi, ati na. Eiho tahsan chate ho, Pathen tahsan ho, mi pengthah ho jouse hi vah ahiuvin, vah chu lhangvum a khopi chu akisel thei poi, ati hi na. Vah chun muthim lah a chu, light thim chet a khu, aning a khu light, muthim sel a khu, aning a candle neocha khat ivah jongle akom u chu asal vah jou hi na. Hiche tobang dinga chu Pathen in eidei u hi. O, abana chu, power of light. Power of light over darkness. Vah hi muthim chunga athunei dan na, chuchu point khat ham, point ni ham khat sei te. Vah hi ipi ham tile galjou pa hi na, vah hin, undefeatable. Vah hi galjou pa ahin, chule ipi asei em tile, vah hi thunei tah ahin, chule muthim in ajo jou lou ahi. Na, muthim in ajo jou lou, muthim lah a khu light ho, ijou a kasei banga chu candle ho ham, ahilou le puton neocha khat ivah a jongle akom lah jouse vah jing in na, muthim pet tah a khu. Hiche chu ahi in. Eiho jong Pathen chate jong hi leiset a hi, lhepna ahilou le atahsan lou ho lah a hi Pathen in vah dinga eidei u ahin. Iti lamdol a ivah diu ham ti chu eimaho khut a kingai in, chua chu Pathen in avah, ama vah, salvah dinga eidei u ahi. Anina chu ahile righteousness and holiness, thenna le tahsanna. Na, Pathen chate khat ihi a, Pathen cha khat ihi a, ama a kikousa, ama cha ihi a ahile, khovah chate, khovah banga ihin diu. Khovah banga ihin diu chu ipi ti ham tile, ase toh apha hetkhen them ngai. Hiche apha ahin, hiche ase ahin, hiche Pathen in adei in, hiche Pathen in adei poi ti chu, ase le apha chu hetkhen them ngai na. Ajeh chu, anen toh atheng umkhom thei lou ahin na. Hichea chu, Pathen lou Satan jong umkhom thei lou. Hichea chu ihinkho uva chu Pathen dei bang ibol nom ahile Satan dei, Satan dalhah ding. Aphalou ibol nom ahile chun Pathen chu isunga lut thei lou ding ahi na. Chuchu hi intin, aban le, thil phalou, thil dihlou bol ho chu vah hin aphondoh ahi na. Muthim lah a thil kibol, thil phalou kibol ho chu khovah in aphondoh ji ahin. Tekah nan, thil phalou bol ho, gucha ho ahilou le, thil pha mi tolthat ding ho, ipi ham alhangpi a hi jan ahilou le, mi mu louna, mi um louna, mi thipna, na, khovah um louna, chu hi jan a hi tam dihset ji ahin, lampi lah a ipotdoh ahi jongle, sun hi ichanga che jongle, akhoh kasa behseh poi, jan ho tobang ho hi iche a jongle nom lou ahi na, thil phalou tam ahi. Chea chu, muthim, khovah hin thil phalou bol ho aphondoh ahi. Chea chu hiche ho jouse chunga, isei jouse chunga, point, achaina dinga, eiho hinkho dinga ilahdoh nom u chu ahile, Jesus is the light. Pathen chu vah ahi. Na, Pathen chu vah ahin, hiche jeh a chu, vah chu ichung uva ahung um pha, ahung um ahile, vah chu isung uva ahung um ahile, depression inei ho, stress inei ho, insunga iboina ho, thil neocha cha iboina ho jouse hi Pathen in asalvah thei ahi na. Pathen henga ipohlut uva ahile, Pathen in ama thu a asuhmang thei ahin. Chule living in the light. Vah a chu hin ngai. Na, leiset hi aphat ahin, hichea chu tulai thilpha bol jong koimachan thilpha bol lou ahitan. Ahivanga, bazar napotdoh ham khat a, tehse khat in, thilgih khat adop a, adop lal sasa adop a, nang hitia chu na um ahi, lampia nache ahile, nachena ding nakithopi thei ahile, ken chomkhat nahin khaipeh nge ti, chomcha khat khaipeh chu tobang hong chu ahin na. Aban le, mi khutdo hong khu city lah a hin khutdo atam in. Ahivanga a genuine tahtah hong mi tampi um in na. Kei hi, ka experience khat hin sei inge kati. Metro a kache ji ahin, metro a che ho chun he diu ahin. Metro a kache ji le gate kom a khun pasal chapang khat aum jin. Ama khu school jong kailou hiding ahin. Jingkah le hin pen ajoh jin. Pen khu cheng 5, cheng 10 tia khun mi ho khun kithopi ji ahin. Ahivang ken aphat chet in kape ahin, ahivangin khatvei kum kum le lhakhat le khatvei ti ho tobang hi 50 ham, 100 ham khat kape jin. Chuchu pen chu ipi kigo jin na. Pen chu ipi kigo ji in, ahinlah kakilah ji pa, pen chu mun chom a kijoh in lang, chi sum hi kilah in kati. Ama chu, ipi a pang ham ahilou a le, sum kapeh chu apha pang ham, phalou a, aman ham ti ho chu ken, chu chu kei kholna ding ahi thei in, ahinlah, ama kakithopi nomna ahi na. Chua chu metro tabang a itou a, ahilou le bus ho tabang a itou a ahile, isanga han jo tehse khuh khuh ho, koma um ho touna peh thei chu, chong chu act of kindness ahi na. Chua chu chong chu living the light ahi na, being the light, achaina chu being the light, vah ihiu angai na. Ijou a Bible isim banga chu, lhangvum a khopi chu akisel thei poi ati. Pathen cha hina vah, hoilai mun a um jongle hen, mi phalou lah a um hing tin, hoilai mun a um jongle hen, vah ihiu angai na. Minu khat nahi a, insunga na um a hijongle, naji nachate dinga vah nahi ngai. Natong ho hi in, itohna mun a chu, kitah tah a hinkho iman a, miho vetjui thei a, imacha neocha khat tong hijongle hen, miho vetjui thei dinga i um a le hiche chu inatohna mun a vah hina khat ahi in, ahilou ahile, natong lentah tah ham, ahilou le imacha bol lou a, lou lhou mi ihi a hijongle, gel ngai tah a, itoh ding lom phatah a, itoh ahile, chong chu vah ahina khat ahi in, hiche chu ahi in, tua hi Diwali ahung hi toh kilhon a chu, chu chu themkhat isei nau ahi in, Diwali light ahi toh kilhon a hi, kol ho festival hijongle, eihon jong tua hi, a Pathen hi vah ahi ti hi athah beh in geldoh kit u hitin, ihinkho vah, Pathen cha hina vah, vah ahiu hi athah beh in geldoh a, insunga dinga vah ahi a, society dinga igam sung u, adih in India sunga, igam sung uva dinga vah ahi thei nadiuvin, ithusei ho, Pathen phatthei bohpeh tauhen, kakipah e. Achaichan ngai ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e.